Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь». Ус анакәха, аспорт жәабжьқәа шәырдырра ираамҭоуп. Астудиаҿы Асида Сакариаԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: Дауҭ Гәыблиа аиааира игеит ММА аиндаҭларатә хәылԥаз аҟны. Зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир хацыркуп. Урыстәылатәи аспортсменцәа ҳбоксиорцәа қәыԥшцәа рзы аҟазаратә классқәа еиҿыркааит. Амчыбжь ахҳәаа, абарҭи егьырҭ атемақәеи иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсуа боксиорцәа актәи аҭыԥқәа хԥа ааныркылеит Ростов имҩаԥысыз «Аиҩызара ахраҿа» захьӡыз жәларбжьаратәи атурнир аҟны. Зынӡа аринг ахь ицәырҵит Ростов, Ҟәбан, Ермантәыла, Аԥсны, Сейшельтәи адгьылбжьаха, Белоруссиа уҳәа рҟынтә 200-ҩык аспортсменцәа. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыҟны еиндаҭлоз ҳаспортсменцәа Давид Иазиџьан, Леуарса Аџьынџьал, Даниель Багариан ахьы ргеит. Абоксиорцәа азыҟарҵоит Аслан Ахба, Владимир Шульгин, Едуард Зепелян. Аҭаи боксиорцәа Нестор Гадлиеи Леон Палбеи актәи аҭыԥқәа ааныркылеит «Кавказ ахраҿа» захьӡыз Урыстәыла зегьтәи атурнир аҿы. Иара убасгьы фҩык ҳаспортсменцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахеит. Арҭ аицлабрақәа алԥшааратә етапын, убри алагьы ҳҭаи боксиорцәа зегьы ироуеит алшара Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабра аҽалархәра. Тамерлан Аҭәмаа аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит агреплинг ахкы азы Ростов имҩаԥысыз иаартыз атурнир аҿы. Уи еизнагеит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәеи Донецктәи Жәлар Республикеи рҟынтә 500-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рзы аилак ахьӡала аицлабраҟны дықәгылеит Тамерлан. Иара 18 шықәса зхыҵуази урҭ иреиҳауи рыбжьара деиндаҭлон. Аицлабра азеиԥш алҵшәақәа рыла Тамерлан аԥхьахә ҭыԥ ааникылеит. Это был серьёзный турнир, он проходил в Ростове, посвящённый памяти погибшим героям России, героям ДНР. В подготовке мне помогал Ахра Квициния и мой отец Джон Атумава. А я выступал в весовой категории 71 килограмм. Вот, в этой категории было 17 человек. Я провёл четыре схватки, из которых выиграл три, две досрочные, отобрался в финал и в финале уступил сопернику. Я хочу выделить свою схватку за выход в финал, то есть третья схватка. Там был хороший соперник. Вот, меня вызвали после второй схватки через 5 минут. Я был уставший. Ну, пришлось потерпеть. На морально-волевых качествах я как-то выиграл. Грэпплингом я занимаюсь уже 4 года. Из достижений я могу выделить соревнования международные «Кровью и потом», которых я выигрывал два раза. Также соревнования проходили в Ростове, международный турнир. Это в 2022 году, где я тоже стал серебряным призёром. И вот этот турнир, который я сейчас провёл, тоже был очень серьёзный, в котором участвовало более 500 человек. Вот, это вот самый тяжёлый мой турнир был, в котором я стал серебряным призёром. В дальнейшем у меня план не останавливаться, продолжать тренироваться, продолжать выступать на соревнованиях, выигрывать, добиваться своих дальнейших целей. Абокс азы адунеи аԥхьахә иаиааихьоу, Европа ачемпион, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Дмитри Двали, адунеи ачемпион, «Здоровое Отечество» амбассадор Марк Петровски абоксиорцәа қәыԥшцәа рзы аҟазаратә классқәа еиҿыркааит. Иара убасгьы аҟазаратә классқәа мҩаԥган Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟынгьы. Марк Петровски иқәгылараҿы иазгәеиҭеит жәларбжьаратәи аренаҟны иқәгылоу аԥеиԥш бзиа змоу аԥсуа спортсменцәа Жәларбжьаратәи абокс ассоциациа адгылара шрырҭо атәы. Ас еиԥш аиԥыларақәа аспортсменцәа ирзеиҿыркааит апартиа «Аԥсны Акзаара», Урыстәыла абокс афедерациеи. Апартиа «Аԥсны Акзаара» анапхгаҩы Алхас Барзаниа аусмҩаԥгатә аҟны дазааҭгылеит ас еиԥш аиԥыларақәа аҿар рзы акыр шаҵанакуа. Этот мастер-класс мы имеем честь организовать с политической партией «Единая Абхазия», с правительством «Единой Абхазии» и с Федерацией бокса Российской Федерации. Вы имеете возможность познакомиться с нашими друзьями из России. Они приехали специально для вас, специально приехать показать себя. Вы имеете возможность сегодня показать тоже себя. Мы все делаем одно большое дело, стараемся развивать друг друга, стараемся поддерживать друг друга. Я уверен, впереди у нас хорошие, большие, высокие результаты. Для нас большая честь проводить этот мастер-класс совместно с Федерацией бокса России. Хочу подчеркнуть, для нас это не разовое мероприятие. Недавно партия «Единая Абхазия» подписала соглашение с Молодой гвардией «Единой России», и уже сегодня мы видим первые плоды данного сотрудничества. Мы намерены и дальше развивать наше взаимодействие и реализовывать наши проекты, которые будут полезны и интересны молодёжи. Аԥсуа спортсмен Дауҭ Гәыблиа аиааира игеит Шәача имҩаԥысыз ММА еилаԥсоу аиндаҭларатә хәылԥаз аҟны. Ауха ари аиԥылара иалкааз аҩбатәи еицлабрахеит. Дауҭ аспорт ду ахь диасижьҭеи аиааирақәа роуп ианикылогьы. Иара испорт мҩа даара ибеиоуп, уи атәы анаҩстәи ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Раздельным решением победу одержал Дауд Гуфия! ММА еилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа рызҟаза Дауҭ Гәыблиа аиааира игеит Fight Night алига ҳәа ақәа ирҭагӡаны имҩаԥысыз аиндаҭлараҿы. Иара Урыстәылатәи ақәԥаҩ Саид Кадимагомедов даҵаирхеит. 2014 шықәса раахыс Дауҭ апрофессионалцәа ақәԥаҩцәа рыбжьара дықәгылоит. Уаанӡа абзиабаҩцәа рыбжьара данеиндаҭлоз Саид Кадимагомедов иҟны даҵахахьан. Дауҭ Гәыблиа ԥшьынтә октагон аҟны аиԥыларақәа мҩаԥигахьеит. Урҭ зегь рыҟны аԥхьагылара ааирԥшхьеит. Fight Night, российская организация, российская лига профессиональных смешанных единоборств, которая уже на высоком уровне много лет, такие как Фёдор Емельяненко там дрались, и многие титулованные, Владимир Минеев, Магомед Исмаилов, очень много таких звёзд больших, кто выступал на этой площадке. Честно говоря, там не было такого, что нас сразу поставили на соглавное событие. Там слетело два боя, я должен был драться восьмой парой, и потом они предложили соглавное событие, и мы согласились, мы очень рады были. Всё как-то сложилось, знаете, в мою пользу. Физически я долго готовился, а так мы с ним встречались уже, я с ним знаком, мы с ним по любителям дрались, я ему проигрывал. Так что для меня он ничего нового не показал, какой он был, такой и остался, как соперник. Это реванш был? Это был, да, можно сказать, реванш, потому что мы как-то давно с ним встречались, когда я только-только начинал, а сейчас уже всё по-другому. Сейчас уже. А психологически настраиваться не тяжело, что я уверен в себе, я знаю, какую я тяжёлую работу прошёл и на что я способен. Проходил сборы, да, во Владикавказе, в бойцовском клубе «Арс». Подготовка хорошо прошла, на высшем уровне, я бы сказал. И пытается задушить прямо сейчас. Плотно прихватил Гублия. Выворачивается шея. Очень близок был к тому, чтобы повалить, но выживает Кадимагомедов. Хотя захват на этой гильотине был довольно страшный. Дауд с раздельным решением судей одержал победу. Но практически весь бой он доминировал, контролировал ситуацию. Вот, и в результате было принято такое решение, что одержал победу. Поэтому я считаю, что он справился на отлично, команда его поработала, тренерский состав изучили соперника и дали правильное наставление, и он в результате одержал победу. Ведётся рейтинг, у него всего четыре боя и четыре победы. То есть это говорит о том, что он идёт без проигрыша, и в дальнейшем с каждым боем он будет повышать свой рейтинг. Ну и не за горами и за пояс будет драться, поэтому перспектива хорошая. Послужной список у него 4:0, это уже говорит о том, что он хороший боец. Ԥсабарала аҟыбаҩ злаз аспортсмен иаразнак изеилымкааит аԥеиԥш бзиа шизыԥшу. Иара ихазы аспорт иҽазыҟаиҵон. Анаҩсоуп ианеиликаа, иара еиҳа шилшо, ихьӡ ҭызго, итәыла аҳаҭыр шьҭызхуа акәны дазхәыцуа далагеит. Абасоуп Дауҭ иреиҳау аҩаӡарақәа рахь дышнеиз. Ҩаԥхьа алшара иоур, адунеи зегьтәи аиҿкаара имҩаԥнаго аиндаҭлара дуқәа риааира дазхәыцуеит. Я вообще, когда попал в зал, я не думал, что я буду выступать и тем более заниматься там как-то профессионально. Это мне было 23 года, я после работы, на стадион там есть на школе. И я после работы ходил, там бегал, ну, энергию, как говорится, девал свою куда-то. И как будто мало было. И потом открылся зал у нас, и я всё ходил, смотрел, думал, зайду, пойду. И как-то в один день. С ММА начинали, да? Да, прям с ММА. Я ничем не занимался, в футбол играл раньше. Так что и у меня не было какой-то базы, как у некоторых. Я много лет по любителям выступал, кто знает, я и на чемпионате мира был, и Кубок России выигрывал, и много мастерских турниров выигрывал. В 24-м году, по-моему, я начал по профессионалам драться. Ага, с 24-го. 24-го года, да. И хочется попасть за границу, в UFC, в самую сильную организацию мира, конкурировать с лучшими спортсменами мира, поднимать флаг наш на международной арене. Вот за границей, в Америке хочется поехать и поднять наш флаг, чтобы все знали. Даур октагон аҟны имҩаԥигаз апрофессионалтә еиндаҭларақәа ртәы дазааҭгылеит. Ԥшьеиндаҭларак рҟынтә еиҳа иаликаауа аҵыхәтәантәи еиԥылароуп. Первый дебютный бой был в Чечне, в Грозном, в ACA Young Eagles. Там я выиграл досрочно техническим нокаутом. Второй бой в этой же организации провёл, уже выиграл удушающим приёмом в третьем раунде. А третий бой я провёл в новой организации, есть «Южный рубеж». Там провёл свой третий бой, выиграл единогласным решением судей, уверенно выиграл, все три раунда забрал. И вот четвёртый бой нам предложили. Я вообще мечтал подраться в Сочи у себя на родной арене, как сказать, на родной публике, чтобы пришли друзья мои, знакомые, отец, все пришли, поболели. И вот, слава богу, получилось. Самый сложный был вот последний бой, потому что поставили главное событие, для меня это была ответственность. Сложный не в плане физическом, не в плане того, что там он что-то новое показывает. Он хороший боец, он чемпион России по ММА. Мы, наоборот, любим с такими драться, мы хотим с такими драться и показывать свой уровень. Но в плане психологический был, я понимал, сколько людей придут, какая ответственность на мне, сколько людей по телевизору смотрят. Так что вот в плане психологическом больше было давление на меня, я бы сказал бы. Тем более это опыт колоссальный был. Я не дрался в соглавных событиях. Это всего лишь четвёртый профессиональный бой. И для меня было волнительно. А что поменялось вот в сопернике вот за это время? Ничего, честно говоря. Я с ним давно дрался, и вот сейчас, когда дрался, я понял, что в нём ничего не поменялось. Он крепкий физически, но, допустим, в той же стойке он не добавил. Допустим, в грэпплинге я тоже особо не увидел, чтобы он что-то добавил. Наоборот, больше у меня было преимущество в грэпплинге. Я выходил на приёмы, я пытался его задушить, спину забирал. Так что, я думаю, я как спортсмен разнообразнее. Перед выходом я, если честно, был очень счастлив. Я был готов, я знал, что... Ну, всегда перед всеми боями. Да, я кайфую от процесса, просто получаю удовольствие. Нету страха или... Нету мандража, страха. Вот как Мандраж всегда есть, он как бы присутствует, когда тем более выходишь на большую арену. Так что мандраж — это нормально, просто надо с ним справляться. А так я, если честно, был очень рад, очень счастлив, очень заряжен был, так что я думаю, в этот день я бы точно не проиграл бы ни одному спортсмену. Дауҭ Гәыблиа ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит аспорт аҟны аихьӡарақәеи ақәҿиарақәеи раарԥшразы аԥхьа иргыланы ачҳареи ахы ақәгәыӷреи аарԥштәуп. Уи ада аспорт ду аҟны изыҟалом алыҵшәа. Многие ребята, которые я знаю, знаете, как сказать, хорошо, допустим, выступают там, и в моменте, бывает, оставляют спорт. Может, где-то чуть-чуть не хватает им терпения, может, не верят больше в свой успех. Не знаю, честно, это тяжёлый вопрос. А какие вот качества нужны вот для этого, для успеха? Трудолюбие в первую очередь. Вера в себя, трудолюбие, потому что надо изо дня в день тяжело трудиться. Ваше тело может быть готово, но если вы психологически не готов, то вам там делать нечего. А у всех есть свой какой-то девиз? Вижу цель, не вижу препятствий. Возможно, такой. И как вы отдыхаете вообще от спорта? Чем вы увлекаетесь? Вообще люблю активный отдых. Футбол поиграть, там, поход пойти. Вот мы с командой пейнтбол играем. Так что... А влияют ли профессиональные занятия спортом на вашу личную жизнь? Нет, не влияет. Я же женат, у меня ребёнок, да, 2 года, так что я бы хотел, ну, не то, что я хотел, он и будет заниматься, у него нет выбора в этом плане. Он будет до 18 лет, я буду его воспитывать, а потом скажу, что выбор за тобой, сынок. Иахьатәи аамҭазы Дауҭ Шәача дынхоит ҭаацәароуп, шьҭрала Ҟәланырхәатәиуп. Иара иҽазыҟаиҵоит Адлер иҟоу ақәԥаратә клуб «Левша» аҟны. Араҟа ирызҳауеит аԥышәа бзиа змоу аспортсменцәа. Дауҭ зыҟаҵаҩысгьы аус иуеит ари аклуб аҟны. Не все станут там великими спортсменами, но хорошим человеком он должен быть. Как минимум он должен уметь защищать себя, защищать своего там младшего брата. Не было такого, что вот он как и все был там, как куда течение, туда и он. Он должен иметь свое мнение, он должен иметь свои взгляды какие-то и, как говорится, поступать по совести. Самое главное — это трудолюбие. Трудолюбие. Без трудолюбия ни один чемпион не станет чемпионом, как говорится. Никогда человек, который занимается там в неделю два раза, чемпионом не станет. Он должен усердно, каждый день усердно тренироваться и идти к своей цели, к мечте и добиваться высот. И, конечно же, я думаю, что дисциплина это Дисциплина, конечно, это и есть дисциплина. Дисциплина надо всем, не только там на тренировках, но и дома, на улице, там, не есть там какую-то еду, там, чипсы, не чипсы, там, газировки пить. Это тоже все дисциплина. Спать вовремя, вставать вовремя, тренироваться, учиться. И бывают такие, которые целеустремленные, а бывают такие, которые просто пришли на тренировку, потому что мама отправила. Так что это проблемы у детей, это большая часть, наверное, проблема родителей, я бы сказал бы. Потому что некоторые дети не верят в себя не из-за того, что они дети или что-то не знают. Это, наверное, больше в семье. Есть ребята, которые приходят и верят в себя. Но есть же и те, которые приходят, не верят в себя. Я думаю, это больше от воспитания зависит. Дома за то, что критикуют там или осуждают как-то. Поэтому, наверное, ребенок не верит в себя. Да, отражается, конечно. Любое детское поведение, отражение — это поведение родителей. Дауҭ Гәыблиа еснагь Аԥсны аспорт жәабжьқәа дрызҿлымҳауп, лассы арахь дзымаауазаргьы урҭ дрыцклаԥшуеит. Ҳтәылаҟны еиуеиԥшым аспорт хкқәа аҿиара бзиа шрымоу азгәеиҭеит. Ҳаспортсменцәа ахьӡырҳәагақәа жәларбжьаратәи аренақәа рыҟны рбара гәахәароуп, иҳәеит иара. Хотел бы вообще, чтобы большая часть молодежи в Абхазии занималась спортом, чтобы они не смотрели на плохой пример, а наоборот, верили в себя и смотрели на хороших ребят. У нас также есть боксеры хорошие, Харитон Агрба, это большой пример. Я даже сам беру с него пример, потому что для меня он на самом деле пример для подражания. Это человек, за которым слежу я, и с него, ну, можно брать пример. Он и как человек хороший, и как спортсмен великий, я бы сказал бы. Я вот смотрел, у нас земляк наш, я не помню, как фамилия, там армрестлинг, он выиграл какой-то пояс. Да, вот я прям очень горд был за него. Каратэ, я смотрю, очень популярен здесь. Ну, бокс не говорю, конечно, бокс популярен. Бокс, вольная борьба и каратэ, я бы сказал бы, здесь популярно. Это в плане того, что индивидуальные соревнования. А так, общекомандный, да, там футбол, конечно. Когда Апсны играла с Чертаново, тоже смотрел я. Дауҭ Гәыблиа ММА хкы азы Урыстәыла ахраҿа дачемпионхахьеит, адунеи ачемпионат аҟны аџьаз медал игахьеит, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Аԥхьаҟа апрофессионалцәа рыбжьара иҟазара иациҵалоит. Ааԥхьарақәа дырзыԥшуп, ишиоулак иреиҳау амаҟақәа ргара дырзықәԥалоит. Я относительно немного занимаюсь спортом по сравнению с теми же, допустим, профессионалами, ребятами, кто выступает на профессиональном уровне. Я относительно немного занимаюсь. Именно ММА даже. Вот, получается, вот следующий год уже получится 8 лет, как я занимаюсь. Так что это я бы не сказал, что много. И у меня не было такого, что там надоело, оставлю или там перегорать как-то. Нет. Кем вы стали бы, если не спортсменом? Не знаю. Задумывались об этом? Конечно, задумывался, да. Не знаю, честно говоря, кем стал бы. Работал бы, как и все обычные ребята. Работал бы. Работа, дом. Ничего сверхъестественного. У нас чемпионские амбиции, мы хотим завоевать пояс в этой организации. Следующий бой, я думаю, я выступлю еще увереннее. Я давно хотел этот реванш, дай бог, чтобы еще один бой у нас прошел, так что мы закатим еще один такой же зрелищный поединок. Когда реванш? Любое время, ближайший турнир, я готов. Иҿыцу Аԥсны аҭоурых аҟны раԥхьаӡа акәны иаатуеит аԥсуа милаҭтә спорт хәмарра аимҵакьачаразы Аԥсны ачемпионат. Аиндаҭлара иалахәхоит жәкомандак ҩ-гәыԥк рыла ишаны. Аҿар рыбжьара иқәгылоит Аҟәатәи актәи ашкол, Ҷлоу, Кәтол, Афонтәи Аԥсара акоманда. 18 шықәса зхыҵуа рыбжьара аԥхьахә агаразы иқәгылоит Аҟәатәи актәи ашкол, Аҟәатәи ахәбатәи ашкол, Дәрыԥшь, Ԥақәашь, Ҷлоу. Ачемпионат еиҿыркаауеит аҳәынҭқарратә спорт еилакеи Аԥсны амилаҭтә спорт хкқәа рфедерациа адунеизатәи аԥсуа база конгресс ацхыраара ала. Ачемпионат аартхоит Аҟәа ареспубликатә стадион аҟны жьҭаара 26 рзы. Ари ҳфедерациа азыҳәан раԥхьаӡатәи ԥышәароуп, ҭоурыхтә хҭысуп, еилаҳкаауеит, избанзар милаҭтәцәа зыҟәну аԥсуаа иаҳтәу ҳшьа, ҳда, ҳқьабз, иара ҳҭоурых иалҵыз ахәмарра ҳҭнықалақь аҟны иааҳартуеит, раԥхьаӡа акәны аҽазыҟаҵаратә усқәа цоит. Зегьы избар зҭаху, иахәаԥшырц зҭаху бзиала иаабеит ареспублика стадион аҟны. Аиҿкааратә усқәа ртәы анаҳҳәа, акомандақәа ахраҿақәа роуратәы, амедалқәа роуратәы, иара убас аҳаҭыртә шәҟәыбӷьыцқәа роуратәы, аԥаратә ҳамҭа 400 000 мааҭ ақәуп, ишаны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкыло ирырҭаратәы Аԥсны аҳәынҭқарра ацхрааит, ҟәыршьла аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ҳацхрааит. Убасгьы адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресс шәҵатәыла акомандақәа еиқәдыршәеит, иара убасгьы акомандақәа ақыҭақәа рҟынтә ирцара ара иацхраауеит. Ҳаицхырааны, ҳажәҩахыр еибыҭаны иҟаҳҵо усуп. Ҳгәы иаанагоит иҳақәҿиап ҳәа, изҭаху зегьы аԥсуа милаҭтә хәмарра аимҵакьачара зеиԥшроу, иара иамоу аццакра, иамоу агьама, иамоу азҿлымҳара, аԥсуа гәы зызҭоу зегьы ианеиуеит, иахәаԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, нас иақәшәо аамҭа змоу ауаа ҟалар ҳҭахуп, ирбарц, аҿар рыбжьарагьы хәыҷык аинтерес цәырҵырц азы, ишьҭыркаарц азыҳәан. Ус иҟаларц азыҳәан иҳамоуп иара убас ақыҭақәа рҿы ахәмаррақәа, иара хәҭа-хәҭала ишоуп, актәи ахәҭа Аҟәа иаатуеит, аҩбатәи Дәрыԥшь имҩаԥысраны иҟоуп ахәмарра, нас Ҷлоу, Ԥақәашь, Кәтол, абарҭ ақыҭақәа рҿы сынтәа ԥхынҷкәын нҵәанӡа абри ачемпионат амҩаԥгара арбоуп. Иҳахәаԥшыр зҭаху зегьы бзиала иаабеит, ҩыза лшара ҟалоит, иара ус аицәажәара ыҟоуп, аспорттә канал Море ТВ ҳәа ицәырҵыз иҿыцу аканал аҟны убраҟагьы ишаша ицо ефирқәа ҟалоит ҳәа абас аицәажәара ҳамоуп. Ари амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысуеит ашьапылампыл маҷ азы зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара жәларбжьаратәи аицлабра. Есышықәса аусмҩаԥгатә иаҭаауеит акомандақәа маҷымкәа. Сынтәа уи шеиҿкаау атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Зымаха-зышьаха еибгам рфедерациа ҳтәылаҿы аусура хацнаркит акыр шықәса раԥхьа. Лассы уи аҽарҭбаауа иалагеит Аџьынџьтәылатәи еибашьраан ибжаны инхаз рыдагьы, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны зҭагылазаашьа аҽаԥсахыз аҿар рацәагьы алахәуп ари аилазаара. Аха иахьа еиҳарак зықәрахь инеихьоу роуп уи агәыԥ аҿы иҟоу. Ашықәс иалагӡаны еиҿыркаауа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аспортгьы. Иаагозар, астолтә пкьаҭымпыл, насгьы шьапылампыл. Ичҳаны ҳаауеит, аиашазы имариаӡам, дара иаауа, хаауа иҭабуп ҳәа ҳҳәоит. Сара иубоит ауаҩы, ишьапык змам аибашьра дшалахәыз. Уи нас ҳа ҳҿоуп еиҳа аибашьра ахьалахәыз, арҭ ара иҟақәоу абжеиҳан аибашьра акәӡам, нас, аха иахьа, нас, абри Украина иҟоу Донбасс, егьи абарҭ ахәрақәа зауаз ыҟоуп ҳәа абра иалацәажәон. Ашьапылампылтә еицлабрақәа 20 шықәса инарзынаԥшуа имҩаԥыргоит, аха 13 шықәса раԥхьа Аԥсны ахраҿа ҳәа хьӡыс измоу жәларбжьаратәи атурнир аҳәаанырцәтәи акомандақәа алархәны амҩаԥгара нап адыркит. Сынтәа уи еизнагеит Кемерово, Барнаул, Казань, Аԥсны, Грозный ркомандақәа. Благодаря паралимпийскому виду спорта, именно касаемо паралимпийскому футболу, мы популяризируем этот вид спорта для того, что есть у нас ребята, у кого идет ампутация с ногами. Также еще появится и появляются очень много людей, кто приезжает с СВО. К сожалению, да, ребят становится много, и поэтому, чтобы они не падали духом и развивались в жизни, для этого мы популяризируем именно паралимпийские виды спорта. Как помимо паралимпийского вида по футболу у нас проводятся также и другие виды мероприятий спортивных, такие так как бочча, дартс, картхорд, И мы пытаемся в дальнейшем уже развить и сделать, чтобы был большой реабилитационный центр. Есышықәса атурнир адгылара арҭоит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аусмҩаԥгатә иаҭааз зегьы уи аартра рыдырныҳәалеит алахәылацәа. Зымаха-зышьахеибгам рыбжьара рҟазара ахьаадырԥшуа гәадуроуп. Гәкажьрак ҟамҵакәа аспорт аҟны рымчи-рылшеи ахьынӡарылшо ахьыддырбо гәахәароуп ҳәа азгәарҭеит иқәгылоз. Абри атурнир ҳара имҩаԥаҳгоижьҭеи нас 13 шықәса ҵуеит, аха зегьы-зегьы раԥхьа абри аибашьра ашьҭахь, абас 5 шықәса ҟаҵахьан аибашьра ашьҭахь инҵәеижьҭеи, Ахиллес Маврофиди ҳәа абра Аԥсны иааӡаз, нас аҵара еицаҳҵон, афутбол показать, игру хочу показать иҳәеит, убра Аԥсны иназгоит афутболист иҳәон, иџьасшьеит усҟан. Астадион азна ауаа еизеит. Аԥсны аӡәыр Аҟәа аӡәыр ҳанхозаргьы убра ҳнеины ҳтәеит. Абас акомандақәа ҩба ааиган, абри иаҳдырбеит абри аицлабра. Ҳара арҭ шԥаҳамамыз, ари акомандақәа аизгара ҳара ҳаибашьра ашьҭахь акәмыз, акоманда еиҿикааит абри Барцыц, нас, афедерациа, Џьамал Барцыц еиҿикааит. Нас абра амҩаԥгара еиҿыркааит. Союз инвалидов убыс ирҳәеит, абри День Победы иазкны, аиааира амш иазкны, убыс еиҿаҳкаап рҳәан, дареи ҳареи ҳаилаланы абри аиҿкаара ҳалагеит, 13 шықәса ҵуеит. Барнаултәи «Динамо» акоманда еиԥҟьарада ари аицлабра иаҭаауеит, изныкымкәангьы рҽаларкаахьеит. Иара убасгьы Урыстәыла зымаха-зышьахеибгам рыбжьара аицлабра иачемпионцәахахьеит. Ркоманда иқәыԥшу аспортсменцәа адрыԥхьалоит дара, аҿар иддырбоит аспорт ала рхы ишаиааиуа гәкажьрак шыҟарымҵо. Что здесь турнир такой, как бы подготовка к финальному этапу «Стальной воли». Получается, мы всегда отзываемся, сюда приезжаем. Во-первых, Абхазия, это как наши друзья здесь. Мы постоянно приезжаем, наверное, уже лет 25. Как вам наша команда? Игроки как вам? Ничего, хорошо, мне понравился молодой парнишка у вас, прям прогрессирует. Надо прям побольше внимания команде, чтобы как раньше. Помню, потому что они к нам Кубок СНГ приезжали в Нижний Новгород, Абхазия, и в чемпионате России участвовали. По сути, чуть-чуть финансирование помочь, ребят найти, тренировать. Потому что основной костяк есть, а потом дополнить. И также участвовать в чемпионатах России можно, я думаю, будет. Атурнир мҩаԥысуеит мчыбжьык. Аиқәшаратә системала акомандақәа зегьы еицыхәмаруеит. Аиааира згаз деилкаахоит жьҭаарамза 28 рзы. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Шәареи ҳареи ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз.